Baac jou nyei fai deix ndau. Mangc daaih maaih nyei oc. Zorqv cuotv daaih lorz loh. Zorqv cuotv daaih mangc gaax hnangv haaix nor. Ga'naaiv mbuo se hiuv duqv gorngv naaiv maaih jou dangv hiuv. Mv baac meih haiz hnomv haiz maaih norm nor nyungc. Yie hnomv haiz ndaang. O, naaic ninh gengh, ninh hnomv haiz ndaang nyei nor, ninh gengh waan cuotv daaih i norm ni. Gaeqv daaih bun mienh muoz doic mangc gaax oc. Zorqv cuotv daaih mangc gaax. Oix zuqc i norm zeiz yietc njiec zorqv mv bei. I norm oc. Ziangh jienv nyei i norm. Noic, mangc gaax zuqc naaiv nzueic. Naaiv gengh nzueic sutv loh. Aa, mbuo ziangh hnoi lorz se oix nyungc ga'naaiv nor maah. Camv guv, zipv dangh ninh mangc gaax.